Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. U di a de so taa a de ten di de a u fesi ta kon nöö wan gaan kuutu o hoi a Saanan, wan gaan CARICOM kuutu nöö gaan lanti ta lei sembe unfa den musu heepi du di wooko aki. 63 sembe de lei toon liaison officers de sembe aki o taa fanku de sembe di o kumutu a oto köndë kon a di kuutu aki go miti di organisasi. Di ministeri u oto köndë soni, Buitenlandse Zaken ku oto orga de seeka di pisi wooko aki. Masa Albert Ramdin kuma di minister u di ministeri de ta tja kon a fesi taa hii soni ta waka kuma fa a musu de. President Chandrikapersad Santokhi tei waka go a de kamia di singi a dise u Paramaribo a Gaan Saba födewooko. Teni a 6 daka u yuni nöö a go luku de kamia aki, umeni kamia a Paramaribo a foto ganda singi. Di president taa a go luku u di a ke sabi andi da di problem en unfa gaan lanti sa heepi ku di problem aki, so gaan lanti ta piki köndë. Wan koor u pikimii ta tei seeka u kanda a di CARICOM kuutu, di gaan CARICOM kuutu di o hoi a Saanan a de ten di de a u fesi ta kon aki so. Di kinderkoor aki, di pikimii koor aki, nöö de mii u de sembe de ta wooko a di ministeri u oto köndë soni, Buitenlandse Zaken, nöö de o tei paati a di koor aki. Marilyn Malone nöö hen ta heepi de u lei di kanda di den musu kanda a di kuutu aki, so gaan lanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.